पुलियानि हामजामा बरकनो मानानि जतनि कपालो गरै O part 1 video khaima jaga norok ano kwbangma borokno comment khaiui request khalaikia part 2 tubodi aboni ulo borok tamo wngkha hada hamsaklaikia norok joto saimana muchungjakha jodi norok part 1 video nugya hinkhe description box o link rijak kaham ke naiui abo swkang bujikha hinkhe chanai phiaba o part tebo belai markhai chelabai bwrui chala kok sawi manjagui alka bwrui bai a chala tamo wngkha aborok saimana bagui norok video no last jora kaham ke naidi jotona lamsukani Kokborok love diary channel norok hinkai pulian chimi last jora kaham ke khnadi kaham ke bujidi aboni bagai kok kolokmana ang norok chigonsa samabono bujirina bagai try khainai ten norok bahino kaham ke bujiui video no cut eba skip takhadi norok hinkai video ni je main kok tomani abono kaham ke buji manglak o chalabai bwrui breakup wngmani 2 bosorni ulo 1 August 2021 KHAI college o online bank job exam rina thangpuro puliani hamjama borok bai malaikia nuklaikya KHAI college bwskangni tiffin dogan eba puri sobji dogan tlang thangka achlano phungni mai chajagi hinai gana achugui logirui charika o puliani bwrui bini hamjama chlano borok a tiffin khaima jora borokni agini lajak salni kok salaikia afro chala singka tabukai nini chala boyfriend sabo hinai afro bwrui saka tabuk gurui nini khai tabuk bwrui girlfriend sabo biangni afro chala saka hamjakle ate tabuk sadu boyragi se habna wansuk tongo akongna khanawi bwrui marke munikya tiffin dogani ongkor phaiui chala ganani dogano thangi felek eba osmok khalaikia bono osmok khaitamo nugui bwrui saka nung tabuk abutirok nunggo haidya agi nungya blasa akongna khanawi chala oste khai bwrui khunju gana kok saka je jora nung hakchal wngkha afro chimi drink alcohol osmok khaina kisa serengka abuti hini chala munititi saka bwrui bo kuno salia ime koborle hini chimi saka phiaba a chala je kok sama abo chalak se sawu tangi hinkai chala aki rogobo osmok biri nungo haipono bwrui hamjama respect rima bagui bwrui bwskang wasepono nungya tamni hinba bwrui abuti hamya mani nungnai chanai chala rono chajakya abagui chala agi bwrui bai hamjak tongpro wansuka bini bwrui bono abuti osmok biri nungo hinui saimankhai breakup khainichi abono kirui chala khogui hui tongmani askai tongmani olophano bwrui bono breakup eba kakrika akongno chala tabuk bo bini bwkhao wansugui bini bwskangono dogano phalek biri nawi nungui phunuka tangi hinkai borok already breakup wngja tabuk chala kuno wana chinta kwrui free bindas afro chalabai bwrui number nawi bwrui nogo bini auto reserve khajakbai thangka chalabo bini okolok no bajbai thangka tangi hinkai borok para kaisa nok simi hakchal chalabai bwrui nogo thangai phone bai kok salaikia abuti khaima 4 day eba 4 din wngkha borok kok samani belai limit cross limit par wngkha hamjama kokrok oste oste ongkorka bwkhani kokrok afro bwrui ekdom kubui kok chalano singka nini bwrui da tong hinui ajora chala saka nung sekang sadi ladies first hinui bwrui saka nung bai kakman ulo ekjono bai hamjaka 1 month hinkaino a chalabai breakup wngkha akongno khanai chala saka aw wngnai bwlui nung ang bai se tongui maya bui bai bahai ke tongnai akok sai chala munikya afro bwrui tesa saka abo bad ready tabuk nung sadi bwrui da tong chala saka I tongo kaham keno hamjak tonglaio chalani jeb tongo akokno khanai bwrui kuno salia o hini chimi chopkhai tongkha afro chala saka tangi singmani ba kuno kamna na bwrui saka kaham ke tongladi chala saka aw nung kahai chimi tete malaithung theipano kani khorni hamjak toma jaga boini kokbai nijini chalano kakmana jat asukte nini bwkha sitra abuti hini chala saka akongno khanai bwrui sak chaya wansugui ako ani chalia a jorao ano nakardi abuti hini saka haipano nono agiti tabubo hamjak tongo nungse puliani hamjama jekun ongaibo bwkhao puliani hamjama no pogmaya ako kaisa nungbo wansugnadi abuti hini bwrui o chalano sawi khanarika chala saka chalak sanani hingai nini thani serengdi over smart abuda nini puliani hamjama abuda nini tomong फालतू kokta sadi masabai tongmaya jat abutike chalabai bwrui onek sal onek din 2 bosor ulo bwkhani kok je tongmani joto khulogui walai laikya chala bo ekdom JODI.CHAJAK ma jora
Bwraibo kutukjama bagui kap tongkha afuru chala bini bwrui no saka ani tabukni bwrui nungbai malai na pho khana edisi parko phadi ang ani bwrui no tubui phaino a kok khanawi bwrui saka ang malaya tamoni malai tongnasa lachima sija chala saka please ano help khaidi ang o bwrui no hamjakya ang bono sasoka ani GF tongo eba girlfriend tongo hinui haipano bo bisas thaya abagui nungbai malai na pho a kongno khanawi bwrui ba gosika a kong hinui aboni next day o bwrui edisi parko thanga chala phanya lersuga 2 hours eba 2 ghonta olo chala sachung phakya tei borok malai lakya apuro bwrui saka bikosa nini bwrui khai hinui chala monai tei no saka iko bolasa ani GF eba girlfriend ba already se phajak 2 ghonta sikang a kok sawi bono no yashi suri kok saka bini bwrui ekdom wana jakha bwrui saka hinkai nung ano asuk je phone tei kok salaimani joto se chalak hinui chala saka I abo joto chalak se sawo hinono bwrui tangi hinui saka apuro chala saka nung ano jepro breakup khai mogol mukti kalaimani aboni bodla revenge nawo hinui bwrui akokno khanawi bini bwskango no sorry sanai tesa bini chalano Bwkha tangi chalak sana nang hinui tei borok abuti kheno tewaisa thansa kwnui baksa khai hamjak laikya haipano tabuk laso khai bwrui a chalani tomung chamung joto kahangke saiman pano kuno tachari ta nungdi abutiro kuno saliya ulta bwrui se tabuk onek borok kaham onek chalani se bujijak tangi hinba boys bo wngkha mature bo wngjak abagui borok khorokni tabuk lajak sal agi paso je kuno kaham eba hamya rokno pogui kwnui baksa thansakai tonglakya video ni main kok abono chalabai bwrui breakup wngui borok 2 bosor hakchal wngkha haipano alka borok bai hamjak laikhano pulani hamjama borok kahai kebo bai kaham ki milui maya aboni bagui borok kebono bwkhariya hamjakya tongkha onek sal 2 bosor ni ulo borok tesa malai number nawi kok salai Bwkha mani tesa hamjak laikya phiaba o chalabo marki bini agini bwrui no JODI.CHAJAK thangka tekto bejal rikha abuti kheno borok ni story happy ending wngkha tei borok tabuk kajena naibo tongkha last kok abon sanai norno jodi tabuk norni hamjama borok agini lajak ex girlfriend eba ex boyfriend norno tesa muito manjakai call eba message khaikya hamjakna bagui norok hingai bono map khalai tesa hamjakna dia eba hamjakya norok ano comment box o comment kai sali